Jotono no khulumkha puilano ani channel. Wow! Lamsogo. Ang tini chini self help group ni meeting hinwi miya saharini thangmani. 10ta o time rimani, tabuk phano borok phaiyakho, hwnkhe ang nogo phaipaikha. 1 hour later. Hwnkhe phaimani ulo dukan khulukjak tongo, hwnkhe ang kowai painai chai phaikha. क्या बोला तूने? Wow! Beautiful! Kowai chai himani lama o hwnkhe ang lama tei phailiya saichung hinwi, chini bagan tei shortcut tei khe phaikha. Chibuk tormani abo yang naro tei kwrwi. Acha. Laibo ang tini no chibuk kotor nugo, kangphur chibuk pura usna, ano msle store no khitung si usna kotorma. हाय, हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। Pura kisa ni bagwi kaphikjak wngkha mo ang bo satung kiring kiring bwle. Yang kowai sak tei phaitwi rw khini bini sida pachak sari pachak pachak. एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Kowai chai hai tena bo aswk kwchak kwchak wngthaka. Borok se o chibuk nuk rwui kowai da pairi masa se. Aswk bukung se phu sa kaisa wngo se o. Acha. Aswk khe kirikha. Ma, omo hai chibuk kotor rok phanjak ang khe ang tini monok sijak omo. मरना तेरे को डर नहीं लगता? Chibuk tormani tormani. Sati bo ma hwnya hwnkhe ba, sati khe to tongo. Thangphuru khe hwnwi thangkhe, phaiphuru hwnkha khe ang bag talangjaya bwla. Chwrai rokni bagwi mimi tinta hwnkhe chocolate 5 taka ni paite himani. Hwnkhe चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Hwnkhe kun jaga dana kwrwi hwnkhe sati o daite hikha. Yang satung ni bwle, satung siring sarang, yang kolom rwbo sire, yang bo yorjak, yang bo yorjak, yang bo yang kopal bo pilandi hinkhe ba. Wow! Beautiful! Yang kowai bo chajak hinkhe ba. Boron se o chibuk nugwi se phu sa hinkhe ba. Khaichikma, khaichikma, khaichikma bini dom se kwrwikha. Nogo phainai kunu kok saimaya ko, ahaino lar khe aswk tongkha. Ang aswkno tini ni ani, tini dino ani, mane ang tamo tamo gothikha abo aswkno ang nono sai khna rikha. Abo kunu thokaiya do, abo kunu nokno mani rina bagwi buya, kunu reaction rinani bagwi buya, pura ang tabuk chibuk soi soi malai phio ang. हाय, हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। Ang o somoyo camera rok chalu khaijaya belai ya khe phunukma ham nangna. Ajak rok borom phone, borom camera, phone bai sini bino bwskango berai talangjak bai berai talangjak tei. Hwnkhe aswkno ani vlog tini ni, hambai.